Kako će mi da postavimo tu tapetu, kad nemamo ni lizinski laser, ni libelu, ni ništa? No, idi ovam. Da, ovako je izgledao naš stan pre samo 2 godine. Pogledajte vi ovo. A onda smo dodali par stvari. Tu se našla nova slika, kauč, zavese, a sada su na red došle i tapete koje smo sami postavljali uz veliku pomoć Vesića. Oslobodila sam zid. Ok, prema što dođe Vesić i Darija, ove tapete smo uzeli u radnji koja se zove Tamban. Tamban je glavni uvoznik za Srbiju za ove Rasch proizvode. Ne znam kako se ovo izgovara. Rasch, Rasch. Također je uvoznik za DC fix samolepljivu foliju i LD zavese, drapere i LD mebel štof. Također Tamban u svojoj ponudi sadrži plutu, također i nameštaj u vidu klub stočića, taburea i dečjih taburića. Sve tapete su jako kvalitetne, mogu se brisati vlažnom krpom, lako se skidaju i ne svetla na suncu. Također Tamban ima širok spektar jednobojnih tapeta. Tapete također mogu da budu kao tehnika na zidu ili mogu da budu kao platno. Imaju barokne šare, imaju ornamentiku, imaju pruge, imaju cvetne tapete također i 3D tapete. Ovo je u stvari 3D reljefna tapeta, ova naša koju ćemo postaviti na ovaj zid. Također, pored ove naše opcije, postoji reljefne tapete kao što su cigle ili neki apstraktni motivi. Pored tapeta dobili smo i primer. Evo ga, ovaj primer. Ok, to ćemo kad dođe Vesić. Znači, ona je jedna fleka, tako želim da nestane, brate, jedva čekam. Gocu, koliko si ti promijenila ovaj stan? To niko nije promijenio, nijedan stan. Samo ima jedna stvar za koju mislim da Vesić još šokira. To je ono... Utučica. A ja, bret. To nije samo ta, ima ovo hodniku isto. Kažete meni, Gocu, sve je ovo lijepo što mi radim, ali da li ti mene voliš? Šta ti vanite? Šta si rekla da me ne voliš? Šta sam mislila da ne voliš danas? Išao sam bez Goca, gledam Novaka Đokovića. Kako je bilo? Dobro je bilo. E, našta ću da pokažem. Mame snimila na televiziji. Vidi, ovo je Novak Đoković. Vidi mene. Wow. 2 čoveka sa istim rođendanom na istoj slici. Traži me. Šta je? Ne plaćaš i dalje kiriju? Ej! Ne grizi me! Nema hladu spasa. Ovo ja po sobi reći šta ti je strašno. Pa vidio sam onu utičnicu da je ispala napolje. Nego druga stvar, kako će mi da postavimo tu tapetu kad nemamo ni lizinski laser, ni libelu, ni ništa. Jao, ljudi moji, ja sam tako zaspao, u nekom 7. svetu sam bio. Okej, ovo moramo da izvadimo napolje, ove šrafiće. Jao, jao, pa šta ćemo sad, ha? Te ljubim. Šta gledaš? Magarac. Tako se to radi. Okej, znači ja kad sam kod mene lepio tapete, ovako jedna dlaka je delila moje živce da ta tapeta ne završi u peći ili na zidu. Znači šta sam ja uradio? Ja sam uzao taj primer, znaš ono ja sam važan, sipao vode, bam, ubacio primer, otišao da pijem sok. Znači ja vratio, nisam odmah promešao, ono ovako sam vidio ovako zgusnuto jedno mesto. Kao ga? Kao ga, ja, onako šta ću sad reći. A, dobre su. Ne sijaju se na suncu. A, znači nije slika, nego samo ovaj, ajde izvadimo prvo te utičnice. Da ubacimo žice u zid i onda kad stavimo, onda samo isečemo krug. Uopće šta je teško? Težak je život majstorski. Težak je. Znaš kad probudite iz popodnevnog sna. Ovo je prvi majstorski kolor između tebe i Vesića, ili tako? Jeste. Gocu, uzmi rukavice. Nove imaš. Čekaj, možda slušaš. A ja ću biti kameron, da ne radim ništa. Ja sam mislio da se ovo radilo samo u 70-ih godina. Da se od utičnice vodila struja do utičnice. Iznenađen sam. Kod mene u stanu nije tako. Jel ima struje? A, hlad. Šta je to? Šta je to? Ima struje? Ovo ćemo da izoliramo da hlad slučajno ne lizne. Sad smo bezbedni. Misliš da nema struju sad u toj drugu? Nema instrumenta. A, bojim se, hlad se boji, čekaj. Aha. Ima. Uveću, a? Pa nisam ništa radila sam. Čekaj, kako ima? Ima stvarno. To je možda za frižider tamo. A, daj da razotrijemo taj mit onda. Ima i od. Vrati, gdje ide ta žica? Znam, ja sam zvunjen. E, Rerna ne radi. Rerna? Da. Aaaa, kako? Vesić, koji je najbitniji alat? Kad bi morali da poneseš na pusto ostrvo 3 alata, šta je ponad? A šta bi ja radio s pustim ostrvom? Klešta jedna, da. Šraf ciger. Čekaj će šraf ciger. Goco, miriš na primer. Pa ja ne znam kako miriš na primer. Mada možemo da gledam s tamo. dešava se to da idemo da kupimo četku, pošto ja nisam kupila četku. Bio sam za četke. Ja sam za ovaj valjak. Vidio ovo za tabijete. To je baš zato? Da, da. Koliko si ti dugo majstor godina? Pa ne znam. Srednja škola, ono, aktivno. Odnosno kako sam završio srednju. Kada ti smatraš kada si počeo? Koji ti je bio? Pa ja smatram da sam postao majstor kad sam fasadu radio na kući. Ili istina da ljudi ne vole majstor? Znaš, ono kao, ja dolaze mi majstor, ja imam problema s majstorom, znaš. Uglavnom tako pričaju, da? Istina je, da, da. Jel ti voliš kad tebi dolaze majstor? Volim, zašto se onda dešava akcija, ono, pa mi majstor, mi koji su majstori volimo da dolaze, zašto ćemo zaraditi novac. Ajmo, idemo. Tako neko iz zgrade gleda. Neski objasnim stvari, vrat. Klik, klik. Duše moje tri. Tri duše. Tri duše. Već je rekao da je hlad zgodan. Jeste. Možda mi si kaži da ja nisam zgodan. Nisam ja to rekao. Znam kada ću mi ovo završiti, ja mislim da je do ponoći. Nije dobro biti visok. Što? Skini mi, spusti mi ove zavese. Nijemo merdevine. Može ti plafon. Sad nalazimo primer. Šta je tebi bitno kod tapeta? Kako je da budu? Pa ja s tapeta imam loše iskustvo. Vidite ovako, ako bude da ne ide, kupim si idem. Tvoje su noći. Hlad kopa. Cićo, imam jedno pitanje za vas. Kaži. Vi meni prodali ovo kjera? Ne. Ne bi ja. Za džabe ti ga džabe. Dobit ćeš kretusa gratis. Kretusa? Može njega gratis. Ja ne bi volao bi ovo. To što je ovaj restoran pet friendly, ne značiš ti dobiti ništa. Aj, jao. Kako je? Nova omiljena stvar. Što želiš? Kaži. Sedi, daj šapu. Sedi, daj šapu. Miješamo lepak. Miješamo supu, sakašiku glupu. Ovo je lepak da snimim. Mleko u prahu, originalno. Kako miriše? Kao lepak. Ko neki kreč. Kreč. Ne, sad ćemo ovo mešati. Što tako zgušnjava se? Guste? Wow, ali dobro. Vidi kako se zgusti, kao griz neki. Kao kemijska reakcija, čovječe. Ali dobro. Ja, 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 ja. Znate tu pesmu, rockeri smo ravu, jaja. Bluć, bluć. Znam kako izgledaju ove tapete kod Vesića u sobi, ne želim tako da izgledam. Šta već mogu ti pomognem? Ajmo. Samo da vidimo. Ovdje morat ću da setnem malo, sam nigde. To ne može još gore, ne može, a? Pa ne znam. Dobro izgleda. Dobro izgleda. Jako dobro izgleda. Au. Lepi sam. Moj majstor. Pa hoćete još malo lijepo ću dodati. Sreća pa su ove tapete male, što više one moje su ogromno plače. Tamo do čoška da bude po 90 stepeni. Da, da, znam. Staviš na to udubljenje i onda povučeš neoštrim delom. I onda ti se to ucrta, kontaš, i onda sečeš po tomu. Šta je reljef? Svoje udubljenje, uzvišenje i ravnice. Čidi. Maj, za koga je dobro? Drži. Ekstra, vrati. Ekstra. Ja stvarno dobro. Dobro, dobro. Znate ono reklamu? Rama, margarin, rama, margarin. A margarin je u stvari plastika, jel da? A? Da, da. Opa! A vidi ovaj rad siće. Niša tamo. To ću poneti. Kad teraš taj lepak, teraj ga ka levo. To, umeš? Imamo lepka za 3 stana. Ništa, idemo u sljedeći stan kad završimo. Da. Idemo kod mene. Može. Što si se štedao, što nisi platila prave majstere? Nemam vređati Vesića. Ja sam priznao odmah. Nisam ne Vesića platila, pa koliko para, koliko muzike. Sićo, znaš što je da radiš? Da ispravljamo. Nemaš jednu vaser vagu, brate, daj. Molim te, ne znam, nijem ni vagu, obično da ne budem debel. Raslapanom kuhinju, brate. Prvo snađi se. Pa evo ovde 1000 ideja još imamo u vašem stanu. Tu su četnice. Aj pogledaj malo, brate, zid. Ti shvataš da je karčina zida je crna. Znam, brate, malo pre bila sam van sobe, ja sam ušla u sobe, ako gledam pola trećina zida crno i kao, ok, što se dešava, brate. E, na kameri kako čudno izgleda zid. Djevojke, kako gledate ovo, Vesić možda nije savršen majstor kao što vidite ovo, a će biti savršen dečko. Ali ne šalim se, ne znam. A, gledaj, gledaj. Mnogo je crnija. No, idi ovamo. Dolazi ovamo. Može se pomeri? Možemo da ga nateramo. To, bravo, bravo, bravo. Aj, Miksa je dario pa napravio ovu boju. Aj, dizajner, da te vidimo. Vesić je rekao da nikad neće uspjeti da umešam boju. Nisi uspeo da... Dobro, brad! Mada nije loše. Makice možda tamnije. Vidi sad ovaj rad. Jel na kameri se vidi razlika? Sić, vidi ovo, kako se spuštaju roletne. Darija popunjava rupe. Vesić završava. Vesić je puštao brutalnu muziku, mi se uživali, samo radimo i tu ja mažem lepak pa mažem. Pa vidite šta znači muzika. Pogledaj, tačno da ovdje smo se mučili, tu smo skontali posle ove rupe. Da, i onda se... Posle ove rupe smo skontali. Opa! Stavite se, pogledaj se gledaš u glavu. Uau, brate, crno iz... Tako je trip, da. Jako je dobro. Mislim ćemo morati neka svetla stavimo na zid. Kada ti si ićao zadnji put udarila struje? Vesića je općela struje, ja sam... Ne znam kako, nije mi jasno kako me udarila. Pipno sam ovde. A bolo? Pa nije me bolo, nego ono, više sam iznenađen kako. Nisam pipao tamo gde ne treba, ne znam kako. Vesić je općela struje, ja općen u glavu. Ti hteo si ići tako malo drvne struje? Nikako. Zašto? Zadnja stvar koja bih želao, mrzim struju. Ja mislim da su mi veliki posao odradili. Ćao ljudi, evo javljam vam se posle par dana da vam kažem utiske o tapetama, prezadovoljni smo, kao što vidite evo iza mene je taj zid. Hvala puno Tamban radnji koja nam je omogućila da ovako bude lep stan. Hvala vam što ste gledali ovaj video, nadam se da ste uživali i vidimo se u nekom drugom videu gde ćemo vjerojatno još nešto dodajemo u stan.